Muy buenas chicos y chicas, estamos en Denis Surf y hoy os voy a enseñar cómo reparar una cometa de un pinchazo. Lo primero que debemos de hacer es hinchar la cometa y bloquear los tubitos que conectan el borde de ataque con las costillas, tantos como tenga. Una vez realizado esto, habrá que esperar a ver por dónde pierde. Si pierde por una costilla o pierde por el borde de ataque. Si fuera por una costilla, pues sería mucho más sencillo poder repararla, ya que extraer la costilla y volverla a colocar es mucho menos tedioso. Si fuera el borde de ataque ya es un poquito más complicado. Aparte de que hay que desconectar todas las conexiones que conectan el borde de ataque con la costilla mediante el tubito y las válvulas. Entonces a la hora de ponerlo hay que hacer coincidir las válvulas correctamente en el borde de ataque. Bueno, una vez detectado si es una costilla o es el borde de ataque lo que pierde, lo que hay que hacer es ver por dónde pierde. Supongamos que sea la costilla lo que pierde, que lo que se ha deshinchado ha sido la costilla. Entonces lo que tendríamos que hacer es coger un bote de agua con jabón que tenga espesor como estos de spray, ¿vale? Uno de estos mismos llenos de agua con jabón y empezar a tirarle a la costilla que previamente hemos detectado que pierde y ver por dónde pierde. Podría ser las válvulas, porque a lo mejor están ya gastadas y están despegándose. Puede ser tanto la de que conecta el borde de ataque con la costilla, o puede ser la de hinchado. Si nos fijamos bien, aquí esta válvula de aquí hace burbujitas. Eso quiere decir que está perdiendo poquito a poco. Eso en un par de horas la costilla está completamente deshinchada. Con lo cual lo que habría que hacer es cambiar un tapón un poquito más grande para que tapara bien la salida. Si fuera un pinchazo, veríamos que donde está el poro, donde pierde aire, generaría en el agua con jabón muchas burbujitas. Ahora mismo no es el caso, porque esta cometa la verdad es que no está pinchada. Si fuera el borde de ataque, haríamos lo mismo. O sea, empezaríamos a tirar agua con jabón para ver dónde empieza a salir la burbuja. En el momento que sale la burbuja, aproximadamente sabemos dónde está. Lo que deberíamos de hacer es desmontar o extraer el bladder, el borde de ataque, y localizar exactamente dónde está la fuga. Para extraer el bladder de la costilla vamos a necesitar extender la cometa de la manera que yo os estoy mostrando, y vamos a necesitar también un par de metros de línea para conectarla a la costilla. Ahora os mostraré cómo se hace. Lo que he hecho ha sido realizar un nudo de gaza y conectarlo a la válvula, para que después, cuando estiremos el bladder por la parte opuesta de la costilla, nos quede por dentro de la costilla esta línea pasada, para poder volverla a introducir el bladder por dentro de la costilla. He empujado la válvula hacia adentro para poder extraer el bladder. A continuación voy a abrir la parte opuesta de la costilla, que tiene un sistema de velcro que tenemos aquí, y a empezar a estirar del mismo bladder para pasar la línea. Ya tengo el bladder medio extraído, entonces voy a sujetar de la tela de la costilla y a estirar del bladder hasta extraerla por completo. Ya he extraído el bladder por completo. Desconectaré la línea de la válvula y tendré mucho cuidado de que la línea no se pierda por dentro de la costilla. Esto es lo que nos va a ayudar después a poder volver
a introducir el bladder correctamente en la costilla. Aseguraros de que la línea está en un extremo y en el otro, y no la perdáis. Una vez hinchado el bladder, hay que detectar por dónde pierde aire el bladder, ya sea por la válvula o ya sea un poro que hay en el mismo bladder. Yo, para detectarlo, lo que suelo realizar es tirar agua con jabón, y donde me cree las burbujitas lo marcaré centrando el poro en el centro del círculo que yo haga. En este caso, aquí me he marcado un círculo y en el centro tendría la fuga. Una vez localizado la fuga, lo que voy a es a adherir en el bladder un parche del mismo material que el bladder con adhesivo. Esto lo podéis encontrar, si las cometas son nuevas, lo vais a poder encontrar en el kit de reparación que vienen incluidas. En las marcas de F1 viene un kit con un paquetito de unas 10 o 12 parches para que vosotros mismos podáis repararlo. Entonces lo que voy a hacer es limpiar previamente donde he marcado el circulito y está la fuga con un poquito de papel. Limpiamos el agua sin que se vaya la marca. Y después pegaremos el parche justo en el centro de la marca. Una vez que hayamos pegado el parche al bladder, debemos deshinchar el bladder por completo, y la parte superior del bladder, donde está justamente la válvula, debemos de meter toda la parte de superior por dentro de la misma, para evitar que cuando el bladder entre dentro de la costilla y insertemos la válvula por el orificio de la costilla, no se nos haga una arruga, y cuando empecemos a hinchar el bladder salga disparado hacia adelante sin que se atrape con la parte exterior del mismo bladder. Vamos a conectar la gaza de la línea a la válvula y la ajustaremos para que no la perdamos. Ya he introducido el bladder, ¿veis? La válvula ya la he conectado, aún no he hinchado, ¿vale? Aquí está el extremo de la costilla y la punta del bladder, ¿vale? Lo he sujetado de esta manera porque así, estirando yo de la otra punta, me permite poder introducir el bladder correctamente. Otra cosa que os puede ayudar mucho es meter dentro de la costilla polvo de talco. Así, si el bladder se ha cruzado, el polvo de talco va a facilitar que se descruce y no reviente. No olvidéis cerrar el extremo de la costilla, para cuando hinchéis no se haga un globo en esa punta y explote el bladder. Ya tengo el bladder completamente reparado y colocado en su sitio, en la costilla. He hinchado la costilla por lo menos 2 o 3 veces, y no del todo, para posicionar la costilla correctamente. Y una vez que crees que está posicionada correctamente, entonces ya la hinchas del todo. Como podéis comprobar, está muy dura y bien colocada. Como podéis observar, no hay ningún cruce ni ninguna arruga.